¿No me recuerdas, ranchero? Soy el amor de tu infancia, susurró la bella Apache. Antes de comenzar la historia, no olvides dar me gusta al video y contarnos en los comentarios desde dónde nos ves. El sol caía sobre las montañas del oeste, tiñendo de cobre y escarlata los cielos cuando el ranchero, cansado de una larga jornada, cerraba el portón del corral. Su vida había transcurrido así durante años, en silencio, acompañado solo por el mugido del ganado y el crujir de la madera bajo sus botas. Había aprendido a vivir sin esperar nada del destino, convencido de que la soledad era su única compañera fiel. El rancho estaba apartado, lejos de los caminos principales, rodeado por campos secos y cerros pedregosos. Aquel aislamiento era elegido. No buscaba la compañía de nadie, y pocos se atrevían a acercarse a él. Su rostro curtido y su mirada grave habían ganado fama de hombre inaccesible. Quien alguna vez se había cruzado con él en el pueblo lo describía como un fantasma errante, alguien sin risas, sin calor humano. Esa tarde, sin embargo, algo distinto flotaba en el aire. Mientras el ranchero colgaba su sombrero en el poste del corral, percibió un murmullo, como un suspiro que el viento arrastraba desde el borde del camino. Pensó que era su imaginación, hasta que una figura apareció entre la penumbra del crepúsculo. Una mujer avanzaba despacio, envuelta en una manta apache bordada con símbolos antiguos. Su andar era firme pero silencioso, y en sus ojos brillaba un fulgor que parecía traer consigo siglos de historias. El ranchero, sorprendido, apoyó la mano en el revólver de su cinto, más por costumbre que por amenaza. En aquella tierra, un desconocido podía significar peligro, pero lo que escuchó a continuación lo dejó sin aliento. ¿No me recuerdas, ranchero?, susurró ella con voz suave casi quebrada por la emoción. Soy el amor de tu infancia. El hombre se quedó inmóvil, como si el tiempo se hubiese detenido. Las palabras retumbaron en su pecho con fuerza. Creyó haber escuchado mal, pero los labios de aquella mujer repetían con claridad cada sílaba. Él no respondió de inmediato. Su memoria, endurecida por años de soledad, buscaba desesperada entre los rincones olvidados de su niñez. Y de pronto una imagen vaga comenzó a cobrar vida. Un río cristalino donde jugaba de niño, un par de ojos oscuros y risueños que lo observaban, y la risa de una pequeña que compartía con él semillas. Juegos y promesas infantiles, sacudió la cabeza incrédulo. Eso no puede ser, murmuró. Ella dio un paso más cerca. La brisa levantó la manta de sus hombros, dejando ver un rostro de facciones finas, la piel tostada por el sol y los labios curvados en una sonrisa que contenía más nostalgia que alegría. No había duda. Era una apache, de las pocas que quedaban en la región tras años de violencia y persecución. Me llamabas Estrella, dijo ella con ternura. ¿Recuerdas? Jugábamos bajo el viejo mezquite cerca del río. Dijiste que nunca me olvidarías. El corazón del ranchero golpeó fuerte. Estrella. Aquel nombre enterrado bajo capas de silencio y años de rutina lo sacudió como un relámpago. Recordó la promesa, hecha con la inocencia de un niño, de que siempre estarían juntos, sin importar lo que pasara. Pero la vida los había separado. Hubo una guerra, un ataque, y ella desapareció. Él había creído que nunca la volvería a ver. Ahora estaba frente a él, transformada en mujer, con la misma mirada intensa de la niña que alguna vez había iluminado su infancia. El rancho, con sus tablas gastadas y su tierra seca, pareció perder importancia. Por primera vez en muchos años, el hombre sintió que la soledad se quebraba. Y aunque la razón le pedía cautela, pues sabía que aceptar la presencia de una mujer apache podía traerle problemas con el pueblo y con sus propios fantasmas, algo en su interior ardía con una certeza incuestionable. Esa mujer decía la verdad. Esa noche, bajo un cielo cargado de estrellas, la rutina del ranchero se fracturó para siempre. El destino al que tanto había ignorado acababa de golpear su puerta con el rostro inolvidable de su infancia. El ranchero pasó gran parte de la noche sin dormir. Sentado en el viejo sillón de cuero junto al fuego, mantenía la vista fija en las llamas que crujían con un ritmo lento y monótono. Frente a él en silencio, la mujer apache aguardaba con paciencia. No había insistencia en sus ojos, solo la calma serena de quien conoce la fuerza de la verdad y espera a que el otro la descubra. Cada vez que cerraba los ojos, escenas confusas emergían de la penumbra de su memoria. Veía campos verdes, escuchaba risas infantiles y en el aire flotaba un eco de canciones que su madre solía tararear mientras él y aquella niña, Estrella, jugaban bajo el sol del verano. Eran recuerdos borrosos, como espejos empañados por el tiempo, pero lo suficiente para despertar en su pecho un cosquilleo olvidado. No entiendo, dijo al fin rompiendo el silencio con una voz ronca. Creí que habías desaparecido para siempre. Recuerdo el día del ataque. El fuego, los gritos. Después de eso nunca más supe de ti. La mujer bajó la mirada y asintió lentamente. Me llevaron lejos,
respondió con un hilo de voz cargado de tristeza. Apenas era una niña, pero no olvidé. Mi gente me cuidó, me enseñó, me hizo fuerte. Y en cada noche de luna me repetía que debía volver a buscarte. Las palabras golpearon el corazón del ranchero con una dulzura amarga. En su interior la coraza que había construido a lo largo de los años comenzaba a agrietarse. Había aprendido a vivir sin esperar nada, a no confiar en nadie, a no recordar. Pero ahora frente a él estaba la prueba viviente de que el destino aún guardaba cuentas pendientes con su alma. El ranchero bebió un sorbo de café amargo buscando claridad. Dices que nunca olvidaste, pero yo, se detuvo avergonzado. Yo lo había enterrado todo. Estrella levantó los ojos, intensos como la noche sin luna. No lo enterraste, solo dormía dentro de ti. Y ahora ha despertado. Las brasas iluminaron por un instante su rostro, revelando no solo la belleza de la mujer que había llegado hasta él, sino también las cicatrices invisibles de una vida marcada por pérdidas y luchas. El ranchero sintió una punzada de respeto y admiración. Aquella no era ya la niña de sus recuerdos. Era una mujer que había sobrevivido y que aún así conservaba la ternura de la amistad que los unió en la infancia. El silencio volvió a llenar la habitación, pero ya no era el mismo silencio de antes. Ahora pesaba con la fuerza de todo lo no dicho. Las promesas rotas por la guerra, los años de distancia, los sueños truncos y el inesperado reencuentro que les ofrecía una segunda oportunidad. Al recostarse, el ranchero recordó algo más. Una tarde, siendo apenas un niño, había tallado con su navaja 2 iniciales en el tronco del viejo mezquite junto al río. E y J, Estrella y Juan. Se habían tomado de las manos y jurado que ese árbol guardaría para siempre su amistad. La imagen apareció tan clara que el ranchero se incorporó bruscamente, con los ojos brillando. «El mezquite», susurró casi con incredulidad. Estrella asintió. «Aún está ahí. Lo visité antes de venir. Y las iniciales también. El tiempo las ha desgastado, pero siguen en pie». Como nosotros, un estremecimiento recorrió al ranchero. No había ya duda posible. Era ella. No solo por los recuerdos, sino por la verdad que lo envolvía como una manta cálida en medio del frío de su soledad. Esa noche, mientras la luna avanzaba sobre los campos desiertos y el canto lejano de los coyotes resonaba en la oscuridad, el ranchero entendió que su vida acababa de cambiar para siempre. La memoria, que había dormido bajo años de silencio, había despertado con una fuerza imposible de ignorar. Y con ella, el corazón que creía muerto empezaba a latir de nuevo. El amanecer llegó tibio, con un cielo rosado que pintaba las montañas. El ranchero salió temprano al corral, intentando distraer su mente con el trabajo de siempre. Revisar el ganado, asegurar los cercos, llenar los bebederos. Pero nada lograba apartar de su pecho la inquietud que lo devoraba. La aparición de Estrella la noche anterior había removido viejos cimientos, y aunque su memoria lo confirmaba, aún sentía la sombra de la duda. Mientras recogía la cuerda, escuchó el crujir de pasos detrás de él. Era ella de pie en el umbral del corral, con la manta bordada cayendo sobre sus hombros y la mirada tranquila, como si supiera que él todavía estaba luchando consigo mismo. «No vine para confundirte, ranchero», dijo ella suavemente. «Vine porque lo prometimos». Él no contestó. La examinó de arriba abajo, buscando alguna señal que demostrara que todo aquello era un engaño. ¿Qué pasaba si no era Estrella, sino alguna mujer astuta que conocía fragmentos de su infancia para aprovecharse de él? El mundo era cruel. Ya había aprendido a no confiar. Pero entonces ella sonrió apenas, mostrando un pequeño colgante que llevaba oculto entre la manta. Una cuenta de piedra azulada, gastada por los años. Él la reconoció al instante. De niños había sido suya. Se la regaló a Estrella una tarde junto al río, diciendo que era su tesoro de la suerte. El ranchero sintió que el aire se le escapaba de los pulmones. Ningún extraño podría conocer ese detalle. «Lo conservé siempre», explicó ella. «En las noches más duras, cuando creía que nunca volvería a verte, lo apretaba en mis manos y recordaba tu voz». La verdad era imposible de negar. Aún así, la desconfianza no se disipaba por completo. No por ella, sino por lo que significaba aceptarla en su vida. El pueblo nunca vería con buenos ojos que un ranchero diera refugio a una apache. A sus espaldas ya lo señalaban por vivir aislado, por no seguir las costumbres de los demás. Ahora, si ella se quedaba, las miradas se volverían cuchillos. Estrella, como si pudiera leerle los pensamientos, se acercó despacio y le tocó el brazo. «No espero que decidas hoy. Solo quiero que recuerdes quién eres. No el hombre solitario que todos creen conocer, sino el niño que me prometió bajo aquel árbol que nunca me olvidaría». El contacto fue breve, pero lo estremeció. Era como si un rayo de calor atravesara la muralla que había construido en su interior.
Más tarde, cuando fueron juntos al pueblo a comprar víveres, la tensión se hizo evidente. Apenas cruzaron la calle principal, los murmullos comenzaron. Las mujeres se asomaban desde las ventanas, los hombres fruncían el ceño y escupían al suelo al verlos pasar. Nadie decía su nombre en voz alta, pero los ojos lo gritaban: «¡Traidor!». En la tienda el encargado fingió cortesía, pero su voz sonaba áspera. «¿Y ella?», preguntó mirando a Estrella con desdén. El ranchero apretó la mandíbula. «Está conmigo». El silencio que siguió fue pesado como plomo. Estrella se mantuvo erguida, con la dignidad de alguien que había enfrentado cosas peores que la desaprobación de un pueblo entero. Pero él sintió por primera vez en muchos años el fuego de la rabia ardiendo en su interior. ¿Quiénes eran ellos para juzgar? De regreso al rancho, Estrella habló en voz baja. «Tu lucha no es conmigo, Juan. Es con ellos. Y contigo mismo». El ranchero no respondió. Sabía que tenía razón. Estaba atrapado entre la desconfianza de los demás y la verdad que latía dentro de él. Sabía que si la aceptaba, perdería la poca paz que su aislamiento le había dado. Pero también comprendía que rechazarla sería traicionar no solo a ella, sino al niño que alguna vez había sido. Al caer la noche, mientras las estrellas brillaban sobre los campos desiertos, Juan entendió que estaba en el umbral de una decisión que cambiaría todo. La desconfianza aún lo atormentaba, pero la verdad ya había echado raíces en su corazón. Y las raíces, tarde o temprano, rompen la tierra que las contiene. El crepúsculo bañaba el rancho con tonos dorados cuando Estrella y Juan se sentaron frente al fuego. Habían regresado del pueblo con la incomodidad todavía flotando en el aire, pero en el silencio del hogar la tensión fue cediendo. Ella acomodó la manta sobre sus rodillas y fijó la vista en las brasas, como si esas llamas guardaran los recuerdos que estaba a punto de desvelar. «Tengo que contarte lo que ocurrió después de aquel día», empezó con voz suave pero firme. «Cuando los soldados atacaron, todo ardió a nuestro alrededor. Yo me escondí como mi madre me enseñó, pero me encontraron y me arrancaron de la aldea». Juan cerró los ojos un instante. Recordaba el humo, los gritos, la sensación de impotencia. Pero nunca supo qué había sido de ella después de esa noche. «Me entregaron a una familia blanca muy lejos de aquí. Me criaron como sirvienta, como alguien sin nombre». Su mirada se endureció aunque su tono no perdió dulzura, pero dentro de mí siempre guardé quién era. Y cada vez que me sentía sola pensaba en ti, en el río, en nuestras risas. Eso fue lo que me mantuvo viva. El ranchero la escuchaba sin interrumpirla, sintiendo que cada palabra abría heridas antiguas, pero también revelaba un lazo invisible que los había mantenido unidos. «Con el tiempo logré escapar», continuó ella. «Regresé con mi gente. Me recibieron, me enseñaron lo que significa ser apache. Aprendí a sobrevivir, a cazar, a escuchar al viento y a leer las huellas en la tierra. Pero nunca olvidé que había dejado algo atrás. Algo, alguien». Sus ojos lo buscaron entonces, y en esa mirada había más verdad que en cualquier palabra. Una noche, bajo la luna llena, me acerqué al viejo mezquite. Las iniciales seguían allí. El árbol estaba más viejo como nosotros, pero todavía en pie. Y supe que debía encontrarte, aunque el mundo entero estuviera en contra. El silencio que siguió fue profundo, roto solo por el chasquido del fuego. Juan tragó saliva. Su pecho se apretaba con una mezcla de gratitud y dolor. «Yo», balbuceó, «yo pensé que habías muerto. Creí que todo lo que vivimos era un recuerdo enterrado». Estrella sonrió con ternura. «No morí, sobreviví para cumplir una promesa». Las palabras lo atravesaron como una flecha directa al corazón. Recordó aquella tarde de infancia en que bajo el árbol ella había tomado su mano con la inocencia de una niña y le dijo: «Prometamos que, pase lo que pase, nunca nos olvidaremos». Él, con el ardor infantil de quien cree que la vida es eterna, lo juró. Ahora comprendía que esa promesa había marcado ambos destinos. Juan se levantó y caminó unos pasos, incapaz de contener la emoción. Sentía el peso de todos esos años desperdiciados, de la soledad que había aceptado como condena. Y ahora, frente a él, estaba la mujer que traía de regreso no solo recuerdos, sino también una oportunidad. «¿Por qué volviste a mí, Estrella?», preguntó con un tono áspero que ocultaba vulnerabilidad. «Después de todo lo que sufriste, ¿por qué no seguir tu camino y olvidar?». Ella se puso de pie y lo miró fijamente. «Porque tú fuiste mi primer hogar. No una casa ni un lugar, sino alguien con quien reír, alguien en quien confiar. Yo no lo olvidé, y sé que en lo más profundo de tu corazón, tú tampoco». El ranchero bajó la mirada. Las palabras de Estrella eran como agua fresca cayendo sobre tierra reseca. Durante años había vivido como si el amor fuera un lujo que nunca le perteneció. Pero ahora comprendía que, pese a la distancia, había alguien que siempre lo había guardado en su corazón. La noche avanzó y el fuego se consumía lentamente.
Estrella se acomodó cerca de la lumbre, cerrando los ojos como si el peso de su relato la hubiera agotado. Juan la observó largo rato, preguntándose si aquel encuentro era un milagro o una prueba del destino. Fuera lo que fuese, una cosa era cierta: ya no eran dos extraños. Compartían un pasado marcado por la pérdida, pero también por un vínculo tan fuerte que había sobrevivido al tiempo y la distancia. Y en lo profundo de su ser, Juan comenzaba a sentir que ese pasado era la semilla de un futuro que aún no comprendía. Los días siguientes transcurrieron distintos en el rancho. La rutina, antes marcada solo por el sonido de las reses y el silbido del viento entre los cercos, comenzó a llenarse de una presencia inesperada. Estrella no era una visita silenciosa. Trabajaba a su modo, ligera como una sombra, pero con una energía que impregnaba cada rincón. Se levantaba antes que el sol y lo acompañaba al corral. Mientras él revisaba el ganado, ella recogía agua del pozo o preparaba pan de maíz con hierbas que había traído en su manta. En las tardes, cuando el calor apretaba, ambos se refugiaban bajo el alero y compartían historias. Él hablaba poco, pero cada palabra que se atrevía a pronunciar parecía arrancada de un pecho acostumbrado al silencio. Ella, en cambio, llenaba el aire con recuerdos, anécdotas de su pueblo, canciones que había aprendido junto a las ancianas de su tribu. El ranchero comenzó a descubrir algo que había olvidado: el calor de la compañía. No era solo la utilidad de tener a alguien más en las labores del rancho, sino la sensación íntima de no estar solo. El simple hecho de escuchar otra respiración cerca, de encontrar la mesa puesta al regresar, de sentir que la noche ya no lo envolvía en un silencio absoluto, lo conmovía más de lo que estaba dispuesto a admitir. Un atardecer. Mientras reparaban juntos una cerca, sucedió algo que marcó el cambio definitivo. Estrella, con sus manos pequeñas pero firmes, intentaba sostener un poste torcido. Juan se acercó para ayudarla, y al unir fuerzas sus dedos rozaron los de ella. Fue apenas un instante, pero la corriente que atravesó su piel lo sacudió con más fuerza que cualquier tormenta. Ella lo miró entonces, y en sus ojos oscuros brillaba una luz que mezclaba ternura con un anhelo antiguo, como si aquel toque hubiese despertado un secreto que ambos habían guardado desde niños. El ranchero apartó la mirada incómodo, pero su corazón golpeaba con furia. Esa noche, después de la cena, Estrella entonó una melodía suave junto al fuego. Era una canción apache, con notas largas y dulces que parecían acariciar la oscuridad. Juan cerró los ojos y, sin proponérselo, recordó su infancia. La misma voz, aunque más joven, cantando mientras jugaban a lanzar piedras al agua. El tiempo había cambiado sus cuerpos, sus rostros, pero la esencia seguía allí, intacta. Cuando la canción terminó, hubo un silencio espeso entre ellos. Él quiso hablar, pero no encontró palabras. Ella, en cambio, se limitó a susurrar. «¿Lo recuerdas, verdad?» Él asintió despacio. «Sí, ahora lo recuerdo». Esa confesión abrió una puerta que había estado cerrada demasiado tiempo. Desde entonces, las miradas entre ambos duraban un poco más. Las conversaciones se volvieron más profundas y las risas comenzaron a brotar con naturalidad. Juan, que llevaba años sin sonreír, se descubrió riendo por un comentario de ella, por una broma inocente, por el simple hecho de verla caminar entre los corrales con su manta ondeando al viento. Pero más allá de la alegría, había algo más poderoso creciendo, la chispa de un amor que nunca había desaparecido del todo, solo había esperado el momento de renacer. No era la pasión fugaz de un encuentro nuevo, sino el fuego cálido de una unión antigua que encontraba fuerza en las raíces del recuerdo. Una tarde, Estrella le mostró cómo encender fuego con piedras, como lo hacía su gente. Juan la observaba, fascinado no solo por la habilidad, sino por la paciencia con que le enseñaba. Cuando las chispas finalmente brotaron, ambos rieron como niños. Y en ese instante, bajo el resplandor titilante de las primeras llamas, él entendió que su soledad había terminado. El rancho ya no era un lugar vacío. Ahora estaba vivo. Cada rincón llevaba la huella de ella. Cada instante estaba teñido por la certeza de que después de tantos años no había perdido a su amiga de infancia, sino que la había recuperado convertida en la mujer que podía encender su vida de nuevo. El rumor no tardó en esparcirse como pólvora en tierra seca. El ranchero, el hombre solitario que apenas hablaba con nadie, había llevado a una mujer apache a vivir a su rancho. Para el pueblo, aquello era poco menos que una afrenta. No les importaba que Estrella hubiera sobrevivido a la guerra, ni que su historia con Juan se remontara a la niñez. Lo único que veían era el rostro de un apache conviviendo bajo el techo de un hombre blanco. En las cantinas, las lenguas se desataban. «Lo embrujó», decían unos. «No, lo engaña para quedarse con su tierra», susurraban otros. El veneno de las habladurías corría rápido, y el odio latente hacia los pueblos indígenas hallaba en Estrella un blanco perfecto. Juan lo notó la siguiente vez que bajó al pueblo.
Caminaba con la cabeza alta, pero las miradas lo seguían con dureza. Dos hombres, al pasar junto a él, soltaron un comentario mordaz. Dicen que el rancho ya no es de un ranchero, sino de los salvajes. Juan apretó los puños, pero siguió de largo. Sabía que si respondía, solo alimentaría el desprecio. Aún así, la sangre le hervía. No era cobardía lo que lo mantenía en silencio, sino el temor de que cualquier enfrentamiento pusiera a Estrella en mayor peligro. Ella, por su parte, no ignoraba la hostilidad. Lo notaba en cada paso que daba junto a él, en la forma en que las mujeres apartaban a sus hijos de su camino, en los murmullos que la seguían. Sin embargo, su postura era siempre erguida, la mirada serena, la dignidad intacta. «Estoy acostumbrada», le dijo una noche cuando Juan la vio suspirar tras regresar del pueblo. «He cargado con miradas de odio toda mi vida, pero sé quién soy y no necesito la aprobación de ellos». Juan la miró conmovido. «No quiero que su odio te hiera». Ella sonrió con dulzura. «El odio solo hiere cuando uno lo acepta. Yo aprendí a dejarlo afuera, como se deja fuera el viento frío al cerrar una puerta». Aun con esas palabras, el ranchero sabía que el peligro era real. Había hombres en el pueblo que no se conformaban con murmurar. Podían actuar. Esa sospecha se confirmó una tarde cuando encontró una marca de pintura roja en la cerca de su rancho. Era un símbolo de advertencia, un mensaje silencioso. No eres bienvenido. Y tampoco ella. Juan respiró hondo, la rabia y la preocupación peleando dentro de él. Llevaba años acostumbrado a su aislamiento, sin meterse en problemas, sin dar motivos para que nadie lo molestara. Pero ahora entendía que ya no podía esconderse. Tener a Estrella a su lado significaba desafiar la intolerancia del pueblo, y no estaba seguro de si estaba listo para esa lucha. Esa noche, junto al fuego, se lo confesó a ella. «Todo sería más fácil si te marcharas», dijo con voz grave, aunque cada palabra le quemaba la lengua. Estrella lo observó con calma. «¿Eso es lo que quieres?» Él apartó la mirada. «Quiero que estés a salvo». Ella se levantó, con la manta cayendo de sus hombros como un río oscuro, y se acercó hasta quedar frente a él. «No crucé desiertos. No enfrenté a soldados ni sobreviví a años de esclavitud para rendirme ahora. Te busqué porque aquí está mi lugar. Si eso molesta al pueblo, que así sea». Juan sintió un nudo en la garganta. En esos ojos ardía un fuego que no conocía miedo, y comprendió que aunque el pueblo se interpusiera, ella no daría un paso atrás. Sin embargo, la decisión final debía ser suya. ¿Estaba dispuesto a enfrentar el odio de todos por defender el amor de su infancia? ¿O dejaría que la presión del pueblo lo obligara a renunciar a ella otra vez? La respuesta aún no estaba clara en su corazón, pero lo que sí sabía era que los días de calma habían terminado. La oposición del pueblo apenas comenzaba, y pronto tendría que elegir entre el silencio que lo había protegido tantos años, o la voz de su corazón que lo llamaba a luchar. El rancho amaneció cubierto de silencio, pero no de paz. Juan había pasado la noche en vela, escuchando cada crujido de la madera, cada aullido lejano, temiendo que el pueblo llevara sus amenazas más allá de los símbolos pintados en la cerca. No era miedo por él, era miedo por ella. Cuando salió al patio, Estrella ya estaba allí, alimentando a los caballos. La luz del amanecer bañaba su rostro, y por un instante Juan pensó que nunca había visto algo tan hermoso y tan fuerte a la vez. Ella se volvió hacia él con una sonrisa tranquila, como si no existiera la tormenta que los rodeaba. «Dormiste poco», dijo, adivinando lo que había pasado. Juan asintió pasando una mano por su barba. «No dejo de pensar en lo que podría pasar. No quiero que te hagan daño por estar conmigo». Estrella lo miró con una firmeza que desarmaba cualquier duda. «No vine para esconderme, Juan. Vine porque el destino me trajo de nuevo a ti». Él apartó la mirada inseguro. En su pecho luchaban dos fuerzas contrarias: la costumbre de una vida solitaria, tranquila y sin sobresaltos, y el amor renacido que lo empujaba a enfrentar al mundo entero si era necesario. Más tarde, mientras revisaba la cerca del corral, Juan recordó los días de su infancia. Recordó la risa de Estrella, los juegos en los prados, la complicidad inocente que habían compartido antes de que la guerra y el odio separaran sus mundos. Ese recuerdo le llegó como un golpe. Ella no era una desconocida a quien el pueblo llamaba enemiga. Era parte de su historia, de su propia alma. Aquella tarde tomó una decisión. Fue al pueblo con Estrella a su lado. El murmullo comenzó tan pronto como aparecieron. Miradas duras, puertas que se cerraban, voces que cuchicheaban. Pero Juan no se detuvo. Caminó con la frente en alto hasta la plaza, donde varios hombres se reunían junto a la cantina. Uno de ellos, un tal Ramírez, dio un paso al frente. Era conocido por su lengua venenosa y su desprecio hacia los apaches. «¿Vienes a presumir tu deshonra, ranchero?», escupió cruzándose de brazos. «Trajiste a una salvaje a vivir entre nosotros como si fuera igual que una mujer decente». El silencio cayó pesado. Todos esperaban la respuesta de Juan.
El ranchero respiró hondo, y por primera vez en muchos años su voz sonó fuerte y clara. No es una salvaje. Su nombre es Estrella, y la conozco desde niño. Ella es parte de mi vida, y quien no lo acepte no tiene derecho a hablar de decencia. Un murmullo recorrió la multitud. Algunos bajaron la mirada incómodos. Otros fruncieron el ceño con más odio. Ramírez, rojo de furia, dio un paso más cerca. Vas a arrepentirte, Juan. El pueblo no tolerará esto. Juan sostuvo su mirada sin pestañear. Ya viví demasiado tiempo solo para complacer a los demás. Prefiero vivir enfrentando su desprecio que perder de nuevo lo único verdadero que me ha dado la vida. Estrella, de pie junto a él, apretó suavemente su mano. Y en ese gesto Juan sintió que había hecho la elección correcta. De regreso al rancho, el peso del día seguía sobre sus hombros, pero dentro de él había claridad. Ya no habría dudas. Protegería a Estrella y defendería su amor, aunque eso significara ponerse contra todo el pueblo. Esa noche, mientras las estrellas se encendían en el cielo oscuro, ella se acercó al fuego y le susurró: «Siempre supe que tu corazón elegiría, y me eligió a mí». Juan la miró a los ojos y comprendió que no había marcha atrás. Su vida de aislamiento había terminado. Ahora comenzaba una nueva, marcada por el desafío, pero también por la certeza de un amor que ni el odio ni el tiempo pudieron borrar. Los días siguientes fueron tensos. El rancho parecía estar bajo una sombra constante, como si cada árbol, cada colina cercana escondiera ojos vigilantes. El pueblo no había olvidado la declaración de Juan, y aunque algunos guardaron silencio, otros hicieron correr rumores aún más venenosos. Algunos decían que él había perdido la razón, que pronto ella lo traicionaría. Otros que no debía permitirse a un ranchero decentes vivir con una mujer apache tan libremente. Una tarde, cuando el sol se teñía de rojo sobre las llanuras, Juan escuchó pasos acercarse. Preparó su rifle con el corazón en la garganta, pero no eran asaltantes. Eran 3 vecinos, hombres que conocía desde hacía años. Venían con rostros serios y una mezcla de enojo y duda en los ojos. «Juan», dijo el mayor de ellos, «no venimos a pelear. Solo queremos que entiendas, si insistes en esto estarás solo. Nadie vendrá a ayudarte, nadie te venderá ganado ni herramientas. El pueblo te cerrará las puertas». Juan tragó saliva. Aquellas palabras eran una condena de exilio dentro de su propio mundo. Pero al mirar a Estrella, que observaba desde la entrada de la casa con dignidad y calma, supo que ya había hecho su elección. «He estado solo muchos años», respondió con voz firme, «pero jamás volveré a estar sin ella». Los hombres se miraron entre sí, sin saber qué más decir. Finalmente se marcharon, dejándolo con la certeza de que la lucha apenas comenzaba. Esa noche, Estrella se sentó junto a él en el porche, bajo el cielo inmenso lleno de estrellas. El viento traía el aroma de los pinos y el murmullo de los grillos. «¿Te arrepientes?», preguntó ella en voz baja. Juan negó lentamente con la cabeza. «No. Si he de perderlo todo, que sea con tu mano en la mía». Ella apoyó su frente contra la suya y sonrió. «Entonces lo ganaste todo». Los días pasaron, y aunque el pueblo mantenía su rechazo, algo curioso comenzó a suceder. Los rumores de que Estrella no era una enemiga, sino una mujer trabajadora y noble, se esparcieron. Algunos viajeros que pasaban por el rancho la vieron ayudar a Juan con el ganado, o curar a un niño enfermo que había llegado hasta allí con fiebre. Poco a poco, su presencia empezó a despertar respeto en quienes antes solo sentían desprecio. No fue un cambio rápido ni sencillo, pero con el tiempo, algunos del pueblo se dieron cuenta de que aquella mujer no representaba amenaza alguna. Era solo una persona, una mujer valiente que había sobrevivido al dolor y encontrado refugio en el corazón de un hombre. Una tarde, meses después, una anciana del pueblo se presentó en el rancho. Traía consigo un cesto con pan y hierbas medicinales. Estrella la recibió con sorpresa y la anciana simplemente dijo: «No todos en el pueblo son ciegos. Algunos vemos lo que de verdad importa. Cuídense el uno al otro». Ese gesto, pequeño pero sincero, marcó un nuevo comienzo. El rancho floreció como nunca. Juan, que había pasado años solo y en silencio, redescubrió el calor de la compañía. Estrella, que había vivido marcada por la pérdida, halló finalmente un lugar donde echar raíces. Juntos trabajaron la tierra, compartieron risas y silencios, y con cada amanecer renovaron el pacto de estar unidos frente a todo. El destino que los había separado en la infancia los había reunido en la adultez, desafiando prejuicios, miedos y rechazos. Una noche, bajo un cielo cubierto de estrellas infinitas, Estrella tomó su mano y le susurró: «Ahora sí lo sabes, ¿verdad? No fue casualidad que me encontraras de nuevo». Juan la abrazó con fuerza y con voz emocionada respondió: «Sí, era el destino. El mío siempre fuiste tú». Y en ese abrazo, bajo el silencio cómplice de la llanura, comprendieron que pese al odio, pese a los años perdidos, habían vencido.
porque el amor de su infancia había regresado, para quedarse por siempre.